Srang salo Khowai Champahour thanani 100 kilometer hakchalo siniya nukya khungsa malkhungo 130 kg sidi kwran mankha. Koktwma rwgwi saimankha, srang salphungo Khowai bwkhaksini police tangphang Prasun Kanti Mojumdar ni thani kaisa koktwma sokphaimani. Champahour ni 100 meter hakchalo khungsa siniya nukya malkhungo kwlaijak. Koktwma manma logi logi Khowai bwkhakste police tangphang Prasun Kanti Mojumdar, Champahour thanani OC Sukramoni Debbarmano logio twi kwlaijak malkhungno naituk khutuk khlaima ulo 37 packet ni 130 kg sidi kwran mankha police. Tei aboni logi malkhung bisingni Assam hasteni register kaitham number plate mankha police. Ayang patimungo yak tongnai khoroksano phano romwi manyakhu. Romjakmani sidi kwranni hatimorok koyek lakh wngano hwnwi sakha Khowai bwkhakste police tangphang Prasun Kanti Mojumdar. Thango. आज around 7:30 AM मुझे एक कॉल आया था, एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिला था कि एक अबैंडन्ड गाड़ी यहाँ पे छूटा हुआ है अराउंड चंपाहौर PS के नज़दीक। तो I, along with OC PS, went to the place, raided it and searched it. और एक mini truck, Tata mini truck, इसके अंदर, इस कैविटी के अंदर around 130 kgs of गांजा मिला। Added to it, we also found out two Assam registration number plates. So बहुत जल्द हम लोग इसके पीछे जो है वो निकाल लेंगे। The investigation is on progress और डिटेल्स में बाद में, after investigation, we'll let you know. Thank you. Bureau Report, Khumpui.